I ken ta mihó pa duna komentarionan riba Lio Boy ku esnan ku tabata mas serka di dje? Durante e akto di entiero di e artista aki nos a konosé un poko mas di ken ta Hubert Obdulio Boy. El a muri dia 20 di desèmber pasá. Palabra no ta sufisiente pa deskribí e personahe aki ku hopi di nos ta kòrda pa su kontribushon na himno di Aruba. Skucha e komentarionan di su yu muhé i su sua. Papa nifica hopi pa nos, un bon tata, un maestro pa tur esunnan cu a yega cas, cu a siña tur hende algo. Esey ta nos papa. Papa tata hopi fuerte, ya, e cur, e curpa no kier a duna mas, pero papa tabata na pas cu Señor y esey ta loke ta haci nos sinti nos cu un alivio cu nos ta bisa. Papa hasi tur kos ku e ta ta kier akinan i ta su ora di bai. Te na ultimo papa ta ta gradisí tur hende. E tabata bisa nos, Hopi hende stima mi i ami tambe stima nan i mi ta gradisí nan tur pa tur loke nan a hasi pa mi, na Aruba, na Boneiru, na Hulanda, na tur parti di mundu. Awor aki ku papa su fayesimentu nos ta haña notisianan, storianan bunita di tur hende ku a kompartí di un òf otro manera ku mi tata. Ku mi tata guia nan di chikito te na grandi i nan ta agradesido pa loke mi tata hasi pa nan. Pa mi, Lio Boy a nifiká hopi den mi bida. Lio tabata un hende open-minded semper i tabata un hende hopi riba tereno di diferente talentonan. Si mi por bisa, Lio ta un hòmber multifasétiko. Riba tur tereno e ta pinta, e ta, manera nan ta bisa, e músika, e piano, komponé, etcetera. Lio tabata un gran tata pa su famia, pa motibu ku na un edat hopi hóben su kasá a bai lag'é i el a keda ku e yunan. Sinembargo den bida kosnan ta pasa i esaki ta Dios ta pone i Dios ta pone esaki tambe den bida i bo no por bisa nada. Pero loke un kos ku a molestia Lio hopi ta di weita su kasá bai, weita su dos yunan bai, un yu den aksidente esei tabata Hubert i tambe Miriam ku a fayesé tambe di kanser. Esaki duel Lio hopi. Anke na un edat hopi grandi, Lio a sigui ku su lucha, dunando lès na hopi hende den nos komunidat e arte di pintamento. Un kos ku mi ta kòrda Lio semper ora mi yam'é na telefòn, e numero di telefòn ta sinku ocho dos binti sinkuenta i dos, e ta bisa, Boy a la orden. Semper kordial. Mi ke terminá mi splikashon di Lio ku e siguiente mensahe. Esaki ta e último kuplet di e himno di Aruba. Grandesa di nos pueblo ta su gran kordialidat. Ku Dios por guia i konservá su amor pa libertat. Ku Lio Boy sosegá den brasa di Señor. Sigur nos di Team G5 tambe ta comparti e opinion aki ke sosega na paz.